Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang episode number 8. Dito lang yan sa nagpapatuloy nga ho natin na kwentuhan. Dito lang yan sa Lovesick 2024 na pinapanood nga po natin via IG at sa mga nakatutok sa Patreon at saka sa dito mismo sa NS channel sa YouTube. Balikan lang muna natin yung mga nangyari nga nung previous episode na pinamagatang 23 o'clock or 11 p.m. na istorya. Kung maalala nga natin alam mo yon, palibasa na-companion na nga, 'di ba? Ano nga ba tawag doon? Basta naging companion na lang no ni ano pangalan niya nito? Ni No, 'di ba? Itong si Fun. Kasi nga pinipick up kasi ni Fun, 'di ba, si No. So, ang nangyari nga dito no. So, one of the significant stories din dito yung mga hindi na nga niya alam yung mga pinagsasasabi niya talaga na nauwi naman sa madugoang tampuhan. Basta ganyan. Nagkatampuhan And according to Fun, he got frustrated after he heard about kay Ern, which is yung kanyang talagang karibal at di umanong ay katunggalingan niya dito. Pero sa mga nakita nga rin natin dito, sa pamamagitan ng mga selos, hindi rin nagpapansinan din naman si Lee at saka si Aim. Isa nga rin sa mga napansin nga rin natin dito nung previous episode ay all about kay Ngora at saka kay Fong. At syempre, yun na nga. So, yun. Marami pa tayong mga napansin nga nung previous episode. By the way, Highway, bago natin simulan ang ating pagre-react, naku, maraming salamat muna sa lahat ng mga tumututok nga po. Simula sa episode number 1, re-premiering nga po natin noon hanggang ngayon na kung tawagin nga natin dito sa NS channel ay ang ating mga fresh episodes. By the way, Highway, sa mga nakatutok sa NS channel, nako inyo nga hong masasaksihan ng 50 or makikita nyo na lang ho yung cut version. At sa lahat naman ng mga tututok nga po sa Patreon, you're so lucky because you're going to watch the full version of this story. By the way, Highway, we're about to start the reaction on this episode number 8. So let's go. Let's play in 3, 2, and 1. Panoorin via IG ang kabuuan ng episode na ito for uncut version, and let's play. สรุปเรื่องเอิ้นว่าไงเอิ้นชอบมึงรู้ใช่ปะไอ้ปุ่นมึงฟังกูนะกูชอบแค่ปุ่นภูมิพัฒน์คนเดียวเท่านั้นโนว่าช่วงนี้ปุ่นดูแปลกๆปะแปลกไงยูเห็นช่วงนี้เอ็มดูเครียดๆอะหรือว่าเป็นเพราะปุ่นแน่เลยเอ็มอาจจะเครียดเรื่องอื่นก็ได้มึงมาได้ไงเนี่ยก็แป้งคิดว่าเรางอนกันมั้งแป้งเลยไล่ให้มึงง้อเนี่ยวันนี้มึงนัดน้องแป้งจริงป่ะเนี่ยจริงดิเราไม่มีอะไรต้องปิดบังโนอยู่แล้วโนมีเปล่าแล้วไอ้ปุ่นไปไหนอะอ๋อกลับแล้วอ่ะพวกกูถ่ายคลิปกันเสร็จแล้วกูเอาคลิปให้ปุณเลือกแต่มันดูแค่แป๊บเดียวแล้วก็ไปเลยอ่ะAlas 10 ng gabi. กูว่านะไอโน่ไม่น่าลงมาแล้วสงสัยแม่งโดนส้วมดูดแน่เลยอย่างเงี้ยต้องเรียกกู้ภัยไปเนี่ย Ito yung story dun sa inuman. Okay, tama. Let's go. เฮ้ย Ano yung na-discover nga kasi niya? มึงห้ามเล่าเรื่องกูนะเว้ยเรื่องนี้มึงไงไอ้โอมพี่โอมพี่โน่เขาขึ้นไปเข้าห้องน้ำยังไงเขาไม่เอาโทรศัพท์ไปด้วยวะวัยรุ่นสมัยนี้นี่เขาไม่มีมือถือเข้าห้องน้ำกันได้เหรอวะเฮ้ยเอามาไอ้พวกขี้วัดอะแม่งต้องโดนกูแล้วมึงรู้รหัสเหรอดูนะเว้ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยรหัสแม่งอย่างโง่อะกูบอกแล้วไอ้เหี้ยนี่มันโง่ไหนๆวันนี้เราก็มาครบแก๊งแล้วอะเซลฟี่หน่อยไหมมาดิมาไปเข้ามาไม่หล่อเท่าคนถ่ายอ่ะ ถูกอีกรูป Pinakailaman na nga niya. แต่กูว่ายุคเนี้ยมันต้องเป็นติ๊กต็อกเปล่าวะเดี๋ยวถ่ายมาเร็วไป3 2 1 Akala yung apat. Iba pala yun. ไอสัตว์กูบอกเลยคลิปนี้แมสงานเนี้ยพวกเรามาฟิวล้านวิวเลยได้อยู่นะดูอีกทีไอ้เชี่ยอันนี้ท่ากูไม่เป๊ะว่ะเอาอันแรกดีกว่า วันนี้ไอ้ปุณงั้นเราไปเลือกแล้วกันอยากลงวันไหนก็ลงเลยตามใจมึงอะได้เหรอได้ดิวะก็ไอ้ป๊อตเนี่ยมันทำสนิทมาเยอะเอาเลยเอาที่มึงหล่อ Ipinaubaya kay kay Fun. ที่บ้านงบโคตรเด็ดอ่ะแต่ว่าจะมาสิบอ่ะเด็ดได้นะโลเด็ดเลย Patay. Oh no. Habang nagiinuman ng lahat, ทำไมแกทำแบบนี้วะ แกไม่แคร์เลยเหรอเหมือนแกแคร์ฉันนักอะหยุดทำตัวแบบนี้ได้ปะที่ฉันบอกว่าฉันรักแก แกได้เก็บไปคิดบ้างไหมอะ nako. So I guess you know what is happening also on No's end. At sa mga nakatutok naman sa Patreon, ito kasi yung sinasabing wag mangingialam ng personal na gamit. Pakialamero kasi. Oh, by the way, Highway, nga pala. Kasama rin nga palang YouTube nga dito sa ating side commentary sa mga unang video. So, grabe lang talaga yung nangyari, di ba? Kasi it seems like, okay, pinakialaman niya, pero hindi dapat pinapakialaman yung ganung gamit. Yes, we understand on that personal note, but no, kasi it has importance. Di ba? Yes, bawal siyang pakialaman, but yes, may importansya din yun dahil ito yung nakita niya eh. 'Di ba? Ito yung nakita niya eh. So, it means na kahit nakita niya to, it has a real meaning for this. And let's see, kasi nakita natin ng previous episode na nagkaroon ng parang mala interrogation process sa pagitan ni No at saka ni Fun. So let's look at it on the continuation of the story as we are coming in the continuation of this scenario. So let's continue the entirety. Put พวกมึงนั่นแหละไอ้ปุณเลยกลับบ้านไปเลยเนี่ยทำไมเขาไปวะเกี่ยวอะไรคิดไม่ต้องเหี้ยขนาดไหนยังดูไม่ได้โถ่ไอ้สัตว์พวกกูนี่ระดับบอยแบนด์ครับเขามีวงบัสใช่ปะพวกเราก็เอาไอ้โน่เป็นไรวะไอ้โน่โน่ไปไหนSusundan niya si เราไม่มีอะไรต้องปิดบังโนอยู่แล้วโนมีเปล่า ไม่มี kaso may tinago. 'Di ba? Ay nako. Mukhang very interrogation na ito.
Oh no. So it is Aim and Lee. โหระเบิดลงเหรอเมื่อคืน โดนกระหน่ำมาเนี่ย Aim Am. แกน้องโน่เฮ้ยน้องโน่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 คะ Naging manok siya bigla. Oh! ตื่นแล้ว น้องโน่แล้วน้องโองไปไหนเหรอคะอ้าวโอ้นั่นสินี่ก็ไม่ใช่ โอ้น้องลองโทรหานี่ไม่รับหรอ หนังมันวะ ไม่รับหรอ มันวางสายพี่ อ้าวอุ้ยแจ้งความดีไหมอุ้ยน้องโอมอย่าไปแจ้งเลยทำไม Ay naku. Another suyuan moment na naman sa buong series ito. If we're going to base dun sa mga nagdaang episode from 1 to 8.อิ่มพี่แอมไม่ได้เก็บของ Si Om. หมดแล้ว ไอโอมไอโอมเอาออกมาบอก5 นาทีมึงจะรู้ดีหรือจะให้น้องมิกมาปลุก Ayan. ยังไง Ayan. ไปอาบน้ำมันก็ถูหลังให้กูด้วยดิเฮ้ยไม่อยากเอาไปเชี่ย Binalot niya talaga yung sarili niya dun eh. ไปมึงไปอาบน้ำเฮ้ย Ayan. เดี๋ยว Sino nga ba yung si Mylag sa sa SpongeBob? Hanapin ko nga yun. Oo. Mylag! Sino nga ba yung si SpongeBob? Nalimutan ko ng pangalan nun. Si Mr. Lawrence. Mylag! Ay, si Fred! Yon, si Fred. Ayan. Thank you sa Google. So, tuloy tayo. โอ้ยไอ้น้องเบาๆดิ เบาอะไร โอ้โหใครมีขนาดเนี้ยเบาเลยเหรอวะ คือเดี๋ยวผิวกูเสีย มึงเก็ตปะ จะสำอาง ได้ลองถูเบาๆดิ มึงก็ถูหลังเป็นดิว่า ตรงกลาง ตรงนั้นแหละ มึงว่า มึงเขากำลังมิกเหรอ เอ้า มึงช่วยเปิ้ลมันเหรอ ไอ้สัสเดี๋ยวกูมีแฟนอ่ะกูบอกมึงคนแรกเลยโอเคปะ ชัวร์ ครับมึงขัดต่อเลย So, parang fake news pa to. Ganon. แล้วเรื่องมึงไงเชี่ยบนอ่ะมึงไม่เห็นบอกบ้างเลย ก็เพื่อนกัน เพื่อนเชี่ยอะไรวะมึงเห็นกูโง่มากเหรอหรือมึงไม่เห็นกูเป็นเพื่อนละ มึงตลกแล้ว ตลกเชี่ยอะไรมึงเห็นกูไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ กูแค่ไม่รู้จะบอกมึงยังไง มัน อื ก็ ม ไม่รู้ว่ะ แล้วมึงโอเคปะเนี่ย เอางี้ ถ้ามึงมีอะไรให้กูช่วยอ่ะ มึงก็บอกกูแล้วกัน ถ้ามึงให้กูช่วยเสือกอ่ะ กูถนัดอื อื ม ม นะ ayun lang กินด้วยน้ำจะได้เสียกันตังค์ไงน้ Alam mo halatang true friend talaga ni ano no, ni si Om ano. อ้าววิน มาทำอะไรอ่ะ อ้าว ก็วันนี้นัดติวกันไง ลืมแล้วเหรอ Oh. แม่ฝากของมาให้ด้วย เขารู้เหรอว่ามา Mm. แล้วนี่ไปไหนมาเนี่ย ไปกินซุกี้บ้านพี่โน่ถูกปะทำไมไม่ชวนอ่ะ เนี่ยวันหลังชวนด้วยนะ วันนี้กูติวจริงจังแล้วเว้ย อย่าหลับล่ะ เคยหลับที่ไหนอ่ะไป ว่าไงโย เป็นไงบ้างฟื้นหรือยัง ฟื้นได้อะไร เมื่อคืนมีปาร์ตี้ไม่ใช่หรอมีชวนอยู่เลย Eh, sa pa yan, hindi rin pala อยู่จะมา na-invite. ทำไม โน่ต้องอยู่ได้อยู่แล้ว คิดดี Oh, yung grocery list ๆวันนี้ ha? แป้งจะเอาอะไรนะคะ อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่หยิบไปให้ แค่นี้เนาะ โอเค Ooh. And they met on the night after. เสร็จยังใกล้เสร็จแล้วเนี่ย ทำได้บ้างปะเนี่ย ได้อยู่แล้ว ระดับนี้แหละ ระดับนี้ทำไมมึงทำช้าจังวะว่าน้าเสร็จแล้วนะเนี่ย ฮะ เสร็จแล้วเนี่ย แน่นอน มึงทำได้จริงใช่ป่ะ Wait ha, on the tutoring situation to ha. มึงมาดูคะแนนดิ ตอนเรียนมึงนั่งหลับเหรอ หรือมึงประชดกู Patay. มึงย้ายสายเถอะ เรียนไปก็ไม่รอด ไม่ ไม่อะไร มึงเป็นคนบอกกูเองอ่ะ มึงชอบสายวิทย์ มึงมาเรียนทำไม ก็ตอนนี้กูอยากเรียนแล้วไง มึงอย่ามาโกหกแล้วอาจารย์กูบอกว่าเสื้อให้ย้ายสาย ไม่เอา ไม่เอาอะไร อยากเรียนกับเปอร์ Ooh. มึงบ้าปะวะ นี่อนาคตมึงนะเว้ย ตัวมึงเองอะคิดถึงตัวเองบ้างดิวะ เราคิดดีแล้ว Mm. เราอยากอยู่กับเปอร์ไง Oh. นี่ขนาดอยู่ห้องเดียวกันอะมันยังเป็นขนาดนี้เลย แล้วถ้าอยู่คนละห้อง มันจะเป็นขนาดไหนวะ Mhm. มึงก็ คงจะมีเพื่อนใหม่อ่ะ ก็เราไม่อยากมีปะ
บอกแล้วไง อยากอยู่กับเปอร์ที่เปอร์ไล่เราแบบเนี้ยเพราะว่าวันนั้นเราเคยบอกชอบเปอร์ใช่ปะเปอร์ลืมมันไปได้ปะแล้วเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ Nasabihan niya ng I love you to. Correct me?แล้วกูจะลืมได้ไงวะ Ano daw? Wait. Sorry. I like pala yung sinabi niya, sorry. แล้วกูจะลืมได้ไงวะ Ooh! Pinupush away niya for something reason na teka lang, ba't ganun? Pinupush away niya kasi for the reason eh. He pushed away. He is keeping. He is pushing away for a reason. He is pushing him away for a reason.มึงกูขอโทษที่มานะ แต่กูว่าเรื่องนี้เราต้องคุยกันหน่อยวะมึงรู้นานยังแล้วมีใครรู้อีกบ้าง ไอ้เกสแต่กูไม่ได้บอกนะคือมันรู้อยู่แล้วมึงรู้ป่ะทำไมกูไม่อยากให้มึงมากูไม่อยากให้มึงเห็นกูในสภาพแบบนี้เลยว่ะกูไม่รู้จะทำยังไงดีไม่รู้จะพูดยังไงดีมึงก็ไม่ต้องพูดอะไรเลยถ้ามึงช่างมันกูก็ช่างมันกูก็อยู่กับมึงตรงนี้แหละKasi mahirap tanggapin eh. Mahirap tanggapin. At mahirap ding iwanan yung nabuong relasyon. But in fairness to know he is helping. No? Tutulong siya dito eh.
tutulungan niya to move forward. Ayan na tayo eh. Yan tayo eh. แหล่งแตกคลื่นเนี่ยที่แผ่ออกมาดังแสดงในรูป 9.23 Gugulatin คลื่น niya ที่ to. เคลื่อนที่ออกมาเกิดการแทรกตลอดวันนภัสมิสอ่านถึงไหนแล้ว ตอบได้ไหม เดี๋ยวช่วยตอบได้ไหมครับ ปิติให้เพื่อนเธอตอบ Hayaan mo na nga. Sige, go. ตอบมาสิ ไม่ได้ครับ มิสก็ว่าอยู่แล้วนะ เพราะตั้งแต่ที่มิสสอนเนี่ยก็เห็นเธอเนี่ยไม่หยุดเหม่อเลยจริงๆ มิสไม่รู้หรอกนะ ว่าชีวิตวัยรุ่นของเธอมันมีอะไรว้าวุ่นนัก แต่เนี่ยมันเป็นเวลาเรียน เธอก็มีหน้าที่ต้องเรียน เข้าใจไหม ครับ งั้นเธอก็ยืนไปแบบนี้แหละจนกว่ามิสจะบอกให้นั่ง อ่ะ ทุกคนจดต่อนะ Hindi mo kasi naiintindihan yung ganong feeling kasi, ma'am. Baka kasi matandang dalaga ka, ma'am. Minsan kasi 'di ba ganun daw talaga ang buhay ng isang 'di ba? Ng isang masyadong tutok sa trabaho. Pagka daw masyado kang tutok sa trabaho talaga nagiging matandang dalaga at matandang binata ka daw. So paano nga naman ang love life mo kasi, sir, ma'am? Tuloy tayo. Oo, diretso tayo. ได้อีกกฎหมายโอเคมันเป็นโลก This episode might lead us to the scenario that it is hard to move on yet you need to keep forward. 'Di ba? It's hard to move on yet you need to keep forward on. 'Di ba? So that's how it looks like also. 'Di ba? Onto this course of the scenarios. ไอโอม กูมีภารกิจให้ท มึงไม่เห็นเหรอกูแดกข้าวอยู่ ำ Wala ka naman kinakain. Ano yung pa-mission ni Fee? I guess that's for Mick. อะไรวะ ขายข้อมูลน้องเหรอ กูแค่เป็นพ่อสื่ออะแบบพ่อสื่ออยู่เนาะ สื่อเฮียอะไร ไม่ใช่มึงแต่พี่มันก็ดีนะเว้ยประธานนักเรียนอะวาสนาไอ้มิกมันนะเว้ย แล้วน้องมันชอบเหรอ มันว่ามิโกรธนะเว้ย มึงรักษาไว้ดีๆเถอะ คนที่เคารพมึงอะนานๆที่ชีวิตมึงจะมีสักคน ตึกมัน ฟิล์มไหนยิ้มหน่อยนะ เอาไว้กินตอนบ่าย Talagang siniksik pa dun, ah. Talagang siniksik pa talaga doon.
bigla akong dun na heartwarm ng konti. Kaya bigla gumanon yung, oo eh.มึงวางเลย Nako. Galit na naman si Om. Bombastic side eye. เกิดเพื่อ ฮะ หูมึงตึงเหรอ Parang14 slam, กุมภาค parang รับ slam book. Oh, Feb 14? โอ้ครับ ใส่เสื้อ M ครับ รองเท้า 42 ครับ แล้ว MBTI อ่ะ Wow. ไม่รู้ครับ แล้วพี่อมจะถามไปทำไมเหรอครับ Biodata lang yan. Sorry, data. กูแค่เก็บประวัติ เด็กในชมรมแค่นั้นเอง Tapos mamaya magtatanong yan. Nasa ulo mo lahat kasi nilista ko yun, Om. Ay! Patay. ภารกิจส่งสืบ Ala! มีคนฝากถามมาเหรอครับ Dan. ก็ไอ้ซี่ไงกูว่ามันก็เป็นคนดีนะ มึงก็ลองคุยกับมันดู แต่ผมไม่ได้ชอบพี่ฟี่ มึงยังไม่ได้คุยเลยแล้วมึงจะรู้ได้ไงว่ามึงไม่ชอบอ่ะ รู้สิครับ ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบ คนที่ผมชอบอ่ะ คือ ผมไม่คิดเลยนะครับว่าพี่อมจะทำอย่างนี้ย Ay, ถ้าไม่มีอะไร initin แล้ว mo kami dun ah. ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะน้องเทียมใช่ไหมคะพวกพี่ขอสัมภาษณ์ทำคอนเทนต์ทักแป๊บนึงได้ไหมคะอย่ามายุ่งได้ปะเขาก็อยากอยู่เงียบๆอ่ะไม่เห็นเลยไง Paktay. Hindi dinilit yun. Talagang ginamit as paninira yun. Kasi that's the deprivation of diba? Of the personal spaces. So nakita nyo na yung puro harang, yun yung mga comments. Oh no. Si Funto, no? Sabi na eh. ยังไม่กลับเหรอรอคู่ตัวเอกสารอยู่เนี่ย นานปะไม่นานอะตัวเสร็จก็กลับแหละ เอกสารขอสปอนเซอร์เหรอ ช่วยปะช่วยได้เหรอ Tutulungan ขอ ka กล้วย niyan. กล้วยแป๊บหนึ่ง อันนี้ได้ปะเอาไว้ให้หมดเลย เดี๋ยวทำให้ อ่ะงั้นเอาไปเลย Then he really took it, Ginawa namang aso. Pag ito talaga si No, tumahol na ko.
มึงแม่งโคตรเก่งอะรอบเดียวผ่านเลยเฮียปุณไม่ไหมครับผมไปส่งบ้านโอเคปะกูเรียกรถแล้ว เดี๋ยวไปส่งที่บ้านเองโอ้มึงไม่โคตรใจดีอ่ะสาธุก็ดีบ้างเฮียบ้าง แต่กับมึงอ่ะก็อยากจะดีตลอดนะ อืม รถมายังใกล้แล้วเทปได้ไหมถ้าฉันเอาไปฝากผู้จัดแล้วทำยังไงแล้วเขาจะคิดยังไง ไม่ทันแล้วค่ะลบไปยังไงก็มีคนดูดไว้อยู่ดีค่ะ มีลูกมันยากอย่างนี้วะเอมทำไมถึงทำแบบนี้ ก็หนูบอกว่าไม่ถ่ายไงยังจะมาลงอีกเสียมารยาท เอม โอ้ ที่เขาลงเพราะแกทำตัวแบบนี้ไงทำตัวดีๆมันจะตายเหรอ แล้วหนูผิดตรงไหนอ่ะก็หนูบอกว่าหนูไม่พร้อมไม่ถ่ายไง ไม่พอไม่ได้ แกเป็นใคร ยังไม่สำนึกอีกก็จะเอาหน้าที่ไหนไปฝากแกกับผู้จัดละครเขา ฝากไม่ได้ก็ไม่ต้องฝาก หนูไม่ได้อยากเป็นดาราซะหน่อย มีแต่แม่ที่บังคับหนูอ่ะ บังคับเหร โอ้ แล้วมันไม่ดีตรงไหน ฉันลงทุนให้แกทุกอย่างตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็สังคมดีๆเนี่ยบนโลกนี้มีคนเป็นล้านๆคนที่อยากเป็นแก Oh, so you overfed your child. Excuse อะ me, ไรอะที่ ma'am. พัง ตัวหนูเหรอ หรือว่าชื่อเสียงของแม่ หนูจะบอกอะไรให้นะ ไม่มีใครในโลกเนี้ยอยากจะเกิดมาเป็นหนูหรอกเพราะขนาดแม่เองอะยังไม่ชอบหนูเลย หน้าแม่ก็ให้ไปทำเสื้อผ้าก็เลือกให้ใส่ไหนจะเรียนร้องเพลง เรียนเต้น เรียนกอล์ฟหนูไม่ได้อยากทำอะไรสักอย่างอะแล้วแม่อะ Behavior Tama mo ba? na to, ah. Mhm. แค่รักหนู แม่ยังทำไม่ได้เลย แกบอกว่าฉันไม่รักแกเหรอ ถ้าฉันไม่รักแก ฉันจะลงทุนให้แกเป็นล้านๆทำไม ลง No! ทุนปั้นแกให้เพอร์เฟกต์ทำไม Anak ng toko,เพื่อให้แกได้อยู่ในสังคมแบบดีๆ มี wait lang. Ang sakit sa tenga magtaas ng boses pala itong si Boss Yada dito, no? Ito lang yan. In order for you to love your kid, it doesn't be exchanged in money or in the investments, right? Kahit mahal ko tong anak kong to, kunwari, ang kapalit na nito ng pagmamahal ko sa kanya bilang anak ay pera din. 'Di ba? You invested too much, that's your problem. Bakit mo siya pinag-invest? You're not helping with her growing. Pinilit mo, hindi na niya alam tuloy yung kanyang buhay ngayon. Hindi niya alam kung saan siya pupunta ng mga ganitong bagay-bagay. At hindi na niya alam ngayon kung ano nangyayaring sitwasyon after that one specific episode na nangyari ito. Na sinabi nitong nanay ni Aim na don't be like Lee. 'Di ba? มีความสุขเพื่อให้แกได้มีเสื้อผ้าดีๆเหมือนคนอื่นเขาข้าวของดีๆเหมือนคนอื่นเขาฉันเหนื่อยมากเลยแกรู้ไหมแล้วยังว่าฉันไม่ทำอะไรอีกเหรอ Tapos ka na, mas pagod siya kaysa sa'yo. ไอ้เนี่ยเหรอ Oo. ที่แม่บอกว่าทำให้หนูเพอร์เฟกต์อะตลอดมา แม่เป็นคนบอกให้หนูทำทุกอย่าง แต่แม่ไม่เคยถามหนูเลยว่าหนูอยากทำอะไร หนูอยากเป็นอะไร Patay. แต่ตอนนี้พอแล้วหนูไม่อยากเพอร์เฟกต์แล้ว
ถ้าแม่รักหนูแบบที่หนูเป็นไม่ได้ มันก็เรื่องของแม่เพราะหนูก็เกิดมาเป็นอย่างนี้แหละ น้องเอมค่ะน้องเอมไปค่ะน้องเอมค่ะว่ากลับมาเดี๋ยวนี้นะฉันนัดผู้จัดเอาไว้เข้าใจไหม You overfed. That's the problem. You made your daughter overfed. That's your problem. โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ Oh, nagutom na naman ako. บอกเลย Gutom ako. ร้านนี้โคตรเด็ดป้ากูโคตรชอบหรือว่าโน่จะรีบกลับบ้านรีบกลับอะไรจะต้องเลี้ยงข้าวก่อนวะมึงช่วยกูเยอะแล้ววันเนี้ยไปกินไว้โน่ก็กินเยอะๆพอแล้วหล่นแล้วเนี่ย Ang dami ba? Malay ba niyan? Ay, คุณท่านนั่งวงเป็นไงบ้างอ่ะได้ซ้อมยังซ้อมดิว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยเซอร์ไพรส์อะไรวะไม่บอก surprise nga eh. Loko tong batang to. Sabi nga surprise eh. ยิ้มไรเปล่าไม่มีเลยแล้วเรื่องวันนั้นไม่ถามแล้วเหรอเรื่องวันนั้นเรื่องอะไรวะอ๋อไอ้เรื่องนั้นนะช่างมันเถอะเรื่องของพวกมึงปะ Ano daw? Wait. Sorry. Ano daw? ไอ้เรื่องนั้นนะช่างมันเถอะเรื่องของพวกมึงปะOkay. ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกกูแล้วกันตอนเนี้ยช่วยกูกินให้หมดก่อนเลยโอ้กินยังไงหมดอ่ะฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิตฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงจนวันที่เธอเอาไปอีก Grabe ka naman bata. พอแล้วเอาอีกโตไวๆกินเยอะๆกินรีบพอ Ginawa ngang anak ko, loko. จริงไหมไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ก็พอขาดเล่มหนึ่งไม่เฮียแสนรู้นะมึงอะหมาเดี๋ยวเล่มหนึ่งส่งมาแล้วเดี๋ยวกูส่งแมสไปให้ที่คณะอาจารย์เองได้ครับเดี๋ยวผมบอกป้าให้อันนี้ครบแล้วเนาะครบหมายถึงตังครับครบแล้วดิพ่อมึงไม่บิดเหมือนพวกมึงหรอกพูดแล้วเสียหมดเฮีย Grabe siya. ไม่ว่างฝากบอกอาจารย์หน่อยดิแวะมาหาที่บ้านมีของให้ดูเต็มเลยนี่ของมึงขอบคุณครับแต่นี่ผมไม่จ่ายนะผมล้อเล่นผมจ่ายหมดละมิกนะมึงจะซื้อเหรอฮอนอ่ะก็ดูไว้อยู่นะครับเอาไว้ฝึกที่บ้านอ่ะเร็วไปเปล่ามึงรู้นี่ว่ามึงจะชอบอ่ะอาจจะเล่นไปแล้วไม่ชอบก็ได้รอดูไปก่อนไม่ต้องหรอกครับผลพวกที่รู้ตัวเร็วอ่ะอะไรที่ชอบอะไรถ้าชอบอะไรอ่ะก็ชอบเลยไม่เกี่ยวกับเวลา Time doesn't matter. Wow. Nako, patay. Fee on the other hand,
พี่โอม ผมขอโทษนะ ขอโทษอะไร ครั้งที่ผมพูดไม่ดีอ่ะเมื่อตอนกลางวัน อืม ไอ้นิกมึงดูนี่คือไอ้ฟี่มันจ้างกูมาจริง จ้าง แต่กูว่ากูไม่เอาเราก็ได้ถ้ามึงไม่ชอบอะ ผมก็ชอบพี่เขาไม่ได้หรอก Okay. You don't like him and that's it, diba? ไอ้นิกกูให้แล้วก็อย่าโกรธกูล่ะ โอ้ยไม่ได้กดตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ อืม พี่โอม ให้ผมจริงดิ กูไม่รู้ว่ามึงจะชอบเป่าควันไปอีกนานไหมอะแต่ตอนเนี้ยมึงอยู่กับมันกูเลยคิดว่ามึงควรมีไว้ Ano ba yun? Ayun yung binigay kasi nung ano. Oo nga pala. พี่โอมอย่าลืมเรื่องที่ผมพูดไว้ดิ เพราะผมเป็นพวกที่รู้ตัวเร็ว เวลาที่ชอบอะไรอ่ะ แล้วจะไม่ยอมแพ้กับมันง่ายๆด้วยทั้งเรื่องของฮอนเรื่องของพี่ Oo, malinaw ang sinabi, hindi ka bingi on. ผมชอบพี่โอมครับ โอ้ จะเป็นแฟนได้เลยด้วย พี่เตรียมใจรอไว้เลยนะ Oh, ang speed! Ang bilis! Hala! Ang bilis! Ay, nabubulunan pa! Ay! Oh my gosh! Eh, nako. แกหยุดประชดเราได้ไหมอะลีแกไม่สงสารเขาบ้างเหรอ แกไม่ได้รักเขาแล้วไง แค่รักฉันแล้วตอนนี้ฉันก็รักแก แกทำอะไรต่อฉันอีกอะ Now it's the confrontational, another confrontation. แต่ว่าตอนนี้มันจบแล้ว จบตั้งแต่วันที่แกเลือกปุณแกทิ้งฉันไปแล้วแกจะเอาอะไรอะทำไมไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงลีเราคิดว่ากับปุณมันจะเป็นไปได้อะจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ลีเราไม่เคยเลิกรักแกเลยอะเราไม่เคยจะลืมแกเลยอะทั้งที่เราคบกับปุณเราก็คิดถึงแต่แกแกพอเถอะ Patay. Naririnig nilang dalawa to, ha? แล้วเป็นเพื่อนกันเถอะนะลีกลับมาก่อนลีมึงกลับมานี่สิลีทำไมมึงไม่กลับมาคุยกับกูบอกให้มึงกลับมานี่ไงอีเนี่ยมึงกลับมาสิมึงกลับมานี่ดิระวังอีเนี่ยลีเดี๋ยวไปกับคนอื่นได้ไหมอะลี Oh no. เราไม่เหลือใครแล้ว แม่เราก็ไม่เอาเราแล้วลีฉันไม่เหลือใครแล้วจริงๆอะก็บอกนะ My gosh. What is happening? เรารักแก Don't tell me nagparaya si Teng, ha? But the assurance that Lee wants to give to AIM is all about friendship, eh. That's how they are going to save in this situation.
friendship is the one that they're going to save with this matter. Oh no. ทุกคนมีเซฟโซนกันไหมครับ เป็นคนที่แค่มองหน้าก็มีความสุข รู้ตัวปะเนี่ย วันนี้มึงเพิ่งยิ้มอ่ะ คุณประธานครับ อย่ามัวแต่จีบกันอยู่ข้างเวทีครับพอดีว่าตอนนี้ตู้แอมเสียครับ โน่ตรงเนี้ยมีอะไรจะบอก This is the one that we've seen earlier was just a real painful one. Mahirap itong sinasabi ko kung sakaling magpaparaya si Teng with this situation, it might be hard for Teng also on the other side, but also for Lee on 'di ba? Kasi I guess this is not for open relationship, and this is what we're going to look at it. And yeah, as far as it is concerned, sorry, nabulol na ako. This is much painful that we've seen. This is also much alam mo yun, not just on AIM hindi lang to basta painful kay AIM. Painful to dun sa mas apat pa sa kanya. 'Di ba si Teng, si Lee, si Foon, at saka si No. Kasi yun yung nasa circle niya 'di ba? And it might not be happening without anything with the pressure. Hindi magkakaganon without anything with the pressure eh. Kasi unang-una masakit nga naman kasi talaga, especially pinahiya sa social media. And also, this is part of our NS Recap! So yun na nga. So bahagi pa rin ito ng ating NS Recap sa nagpapatuloy nga ho natin ang mga nangyari nga all throughout this episode. Make like that's one. Also, we are reiterating the entirety. So, okay. So, yung sinabi ko kanina na overfed, let me clarify on this. Masyadong na-spoil kasi ng husto si AIM. That's why ito yung outcome. Ito yung, tama ba? Outcome nga ba to? Ito yung outcome nung lahat ng pang-i-spoil niya. Masyado kasing kinokontrol ni Mother. That's the problem. Mula pananamit hanggang sa kanyang katatayuan sa buhay, naging problema yun eh. Yun yung isa sa mga binabanggit nga kanina on the confrontational moment. So, ayun. So, that's number one. Number two, we are also looking on, okay, ito yung naka-TR sa akin eh. To reiterate. I-reiterate lang ulit natin itong kay at saka kay Foon that Grace knew about it. Yes, alam ni Grace yung mga nangyaring ito. And Grace already Grace already knew. Oo. Pero alam na rin ni Nino nauna pa bago pa sabihin siguro marahil nung kung sino-sino dyan. But again, this is just the greatest reason na hindi alam pa na marami. 'Di ba? All about AIM and Lee in the confrontation. Kasi nga hindi nila kasi masyadong nabuklat. 'Di ba? Hindi masyadong nakita nga o hindi masyadong nag-scroll itong sina Om, 'di ba? Also, we've seen that Mick doesn't like Fee. It is more of respecting the boundaries of itself on their own. 'Di ba? And that's number 4, I guess. So, alam niyo 'yon, parang yun nga rin yung isa nga rin sa mga scenario. And also, I'm going to reiterate also that even though si Per pinupush palayo itong si Win, pero still Heart can also the one who will put you closer. 'Di ba? Kasi kahit pinalalayo mo siya sa buhay mo, yung puso mo naman sa kanya, yun yung naglalapit eh.
kahit pinipilit mong i-ignore, ito ha, masakit ito. Pag pilit mong iniiwasan, mas lalo ka lang nasasaktan. 'Di ba? At habang tumatagal, mas lalong sumasakit. 'Di ba sabi nila pag habang tumatagal mas lalong sumasarap? No. The more that it is prolonging, the more it is painful. The more na pinapatagal mo, the more na lalo ka nasasaktan. 'Di ba? And alam niyo, awang-awa ako kay Ima. Kasi this is part of his confusions eh. Confused. May solusyon na nga yung puso niya, hindi lang natin siguro nasasabi dito. 'Di ba? Pero ito yung kinahinatnan niya eh. Spoiling too much will always give a bad fallback for your daughter or son. Don't spoil your child, please. If you're listening right now, I'm going to say this, that do not ever try to spoil your kid too much. It's okay to spoil for a few matters, but do not spoil your kid too much. Again, too much is enough. 'Di ba? Abangan pa natin ang lahat ng mga mangyayari nga. Dito lang yan sa ating reaction. Sa patuloy nga ho natin na pagtutok, dito lang yan sa Lovesick 2024. At syempre guys, sa lahat ng mga tumutok sa Patreon at sa NS channel, maraming salamat po dahil hindi po kayo bumitaw sa episode na ito. Lalong-lalo na nga ho sa mga senaryo nga na nagpasakit nga sa atin, no, ng paulit-ulit, marahil dahil nga sa pag-iiwas o kaya sa pagpaparamdam sa atin na minsan sa buhay you always have a good and bad on different sides. Well, you have your good side, you have your bad side, and this is how it shows in the story, regarding also on what happened to AIM on the viral video that started the confrontation between AIM and her mother, 'di ba? So ayun na nga tayo. So by the way, highway, ito na to, totoo na to. So yun na nga ho mga ka-NS, ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod bang happenings, at syempre sa mga bago sa Patreon. At kung gusto niyo pumunta sa Patreon for the full version of this reaction, just join the free members or in paid. Hanggang sa muli, ito pong Nathaniel Subira YouTube channel, at mula sa Nathaniel Subira mula sa NS Reaction, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po, si Nathaniel Subira. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Always choose to fight for your love and to be loved. Hanggang sa muli, ito pong Nathaniel Subira YouTube channel. Maraming salamat, have a great day and stay safe, and bye!